Azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ ɣas ajdid akka d-iffɣen, l'édition Axalaf. Wa tcekkreɣ aṭas l'équipe-agi la réalisation n Nassim Ayt Ɛli. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen wigi ad d-iwalin akk, donc, la vidéo-agi. Aql-i ass-agi deg Ccix Ɛmer, Ɛmer Rabaḥ. Donc, aql-aɣ nréalisi-d un clip ad d-iffɣen deg ussan-agi sur la chaîne YouTube Axalaf. Ça me fait un grand plaisir de partager akkagi lxedma akked Ccix Ɛmer, des chansons, c'est beaucoup, d'ailleurs, Dda Ɛmer. Ttxil-m Allah armi bari, ẓriɣ amek, xilla i yellan. Donc, rǧut mliḥ clip-agi parce que c'est quelque chose d'extraordinaire, même lḥaǧa, la chanson, zemreɣ ad d-iniɣ d afeggel, d afeggel ay atmaten, surtout widak-agi iɛecqen. Donc, rǧut-aɣ ihi mliḥ, akka ihi. Acu ara k-iniɣ? Timlilit n lxir. Ncallah. Ncallah ad d-nettemyager i lxir i Ccix Ɛmer.